Niki ampun tema PKB sané mangkin Teja Darmaning Kahuripan. Oh, api di dalam diri. Api itu bukan berarti membakar, api itu bukan berarti jelek, api itu bukan berarti jahat. Tapi api itu bisa diartikan dalam artian semangat, semangat membangun seni budaya di Bali untuk Bali ke depannya dan Bali yang tercinta. Wah. Wah, iya, ibu dia. Yang merdeka saja. Ampun merdeka uli tahun 45 né, Bu. Tahun 45 ibu mah kondén mabulu, eh. Aduh, nggih. Perkenalkan diri dumun. Eh, né malu. Sap yang. Iraga agama Hindu di Bali kan harus biasa. Pertama kali ketemu harus nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Wah, ané duri-duri itu sariawan lah ini. Oh, Ratu Betara sané malingga-malingga iriki ring kalangan Angsoka. Sira ya sané umat Hindu ten nyautin Om Swastiastu titiang mapan niki aksara pingit, aksara suci. Madak di mulihné pasti nepukin rurung. Om Swastiastu. Oh, ati onyang takut sing nepukin rurung. Mih, perkenalkan diri dumun, wastan titiang I Madé Galar Brahmana Diputra Cetar Membahana Menembus Katulistiwa. Nggih, mumi ngasang titiang, titiang saking Bangli, hobi tiang main guli, pang maan nyelek. Bohong punang lah jorok né, pang maan nyelek remote TV gitu maksudnya. Wih, bapaknya mau kacamata nih. Misal orang nyelek, udah dah. Aget sing jijik aku. Niki ampun mangkin madan jaman Kali Yuga. Jaman Kali Yuga, kali ngaraning kalu, kalu ngaraning kalut, guminé pun mabading, mangkin ampun jaman Kali Yuga. Contohné, Bu, yén mangkin bajang-bajang, istri-istri sané wénten ring Bali, ngranjing ka pura ngaturang bakti, yén pidan jaman dadong tiangé bajang ka pura pasti ngaba bokor, idur bokor misi canang, misi saab ka di pura ngunggahang canang. Yén mangkin istri-istri bajang-bajang ten nyak énten. Ka pura ngaba bokor, idur bokor misi HP. Ka di pura sing nyak ngunggahang canang, konyang ngunggah status. @pura om-om. Ih, Betara ajak selfie, cekrek. Biasané ka pura spiritual, né mabading dadi selfie-tual. Kénten do mangkin. Tapi yén cara kurenan tiangé lén jumah. Ya kurenan tiangé jumah, mara bangun sing nyak nyampat yén cara jani. Mara bangun né matané mesti pecah lamun sentulé. Sing nyak ya dunun, "Mama, bangun, Ma." Nak mama biasa pang lebih romantis. Saut dia, "Kéngkén, Pak." Gitu. Mau nyampat malu, wah senang malu, gadap-gadap limané kéné. Kadang ngalih apa? Ngemak HP. Srek, ngalih kamera. Cekrek. Wih, nu amun sentulé mau foto. Naik upload dong langsung ke kilogram itu. Iya, ada itu. Instagram. Nah, niku ampun upload. Wih, srek, mau upload misi caption betene. "Hari ini aku bangun pagi, astungkara." Ih, raga di sampingnya bungut nyai nih. Bongkah nu misi kakul puyung nyai mau ngai status kita kena. Mih, begitu busut selfie. Mau jani bangun naik nyampat, besemengan man mapotrek kagak. Bangun ya nyak, sre, nyemak sampat, nyemak sampat sih nyak langsung nyampat. HP malu. Cekrek. Hari ini aku mau nyapu, astungkara. Ih, tiang uli di kamar, mau kita nyabat di sandal. Lebay san nyai di luar nggak gitu, Bang? Ngana biasa pang update gitu. Ih, jadi bosan nyampat mu masak malu ke pohon mu gitu. Basang beliné seduk san ya, uling seman sing man makan. Nyak ya mak ke pohon. Ke di pohon nyemak panci. Sing nyak langsung nyemak baas, membahas langsung nyakan. HP malu. Cekrek. Hari ini aku mau masak, mudah-mudahan enak, astungkara. Makejang misi astungkara. Tugas niki bo dadong tiangé mati. Sing nyak ya ngeling. HP malu. Cekrek, hari ini dadong saya mati, astungkara. astungkara idup nyi kéto. Ané paling parah niki tiang mamitra sih. Sing nyak ya muél matpat sing nyak. HP malu. Cekrek. Hari ini kurenan saya mamitra astungkara. Wih, langsung balas yang petene suksema. Iraga mamitra astungkara. Sih dedemenan gaéné tuh. Nih, tapi nika kan sekilas wanita, tapi iraga tuh sebagai umat Hindu tidak boleh meremehkan wanita karena sampun mungguh ring kecaping sastra niki. Oh, serem, guys. Mungguh ring kecaping sastra, kitab Aswamedha Yadnya, Krishna berkata, tanpa ada seorang wanita di Bali, yadnya tidak akan berjalan dengan lancar. Tepuk tangan kepada wanita. Makané iraga dadi anak muani sing dadi melecehkan wanita. Iraga dadi anak muani harus melindungi wanita karena iraga ngaba lindung. Pasti saya ya lindung ibu. Wih, gitu loh. Termasuk melindungi wanita nika harus iraga menjaga wanita. Contohnya mangkin wanita kan ampun sami napi wasané update-update niki masing-masing banjar ampun wénten rejang renteng. Oh. Apa boleh kan akéh wénten rejang renteng nih. Mangkin obo ibu idah-idah wénten rejang renteng. Cara mémén tiang jumah. Wih, bo tua, pipiné mau plui. Bang celana legging, lebihan celana legging. Ku sing mejit. Mira tuh bo kéto milu koné ngayah rejang renteng. Di pura tiang ada wénten rejang renteng. Milu koné ngayah rejang renteng, mimi ratu ket ngudiang éngkén, je rejang renteng. Mangkin contohné imang nyampat, aduh, ama gamel, cenyang, nyenyang, nyenyar, nyenyang, nyenyang, nyenyar, nyenyang, nyenyang, nyenyar, nyenyang, nyenyang, nyenyar. Ya, viral. Duh, sakit ndas. Nah, mungkin mimi kok gitu sakit ndas. Bakétan yang paling parah dugas niki, imang nyakan niki kepaon sempengan. Pi bo ipit ngamelang rejang renteng. Nyar, nyenyang, nyenyang, nyenyar, nyenyang, nyenyang, nyenyar. Buka malu pintuné, jemak pengorengané. Turuang jeleng ngisih, idupang kompor gasé. Pulang jebet pindangé, cereng, nyeng, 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 nyeng. Wih, harus ping pat nih, harus ping pat, sudah dikuang nih, harus ping pat. Nyeng, nyeng, nyer, karang, nyeng, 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 nyer. Moro kéné penelik matané. Un pinangé. Tapi mangkin yén anak luh mayadnya nika bin pengorbananné akéh san, napi malih mangkin iraga ring agama Hindu ring Bali niki akéh wénten upacara yadnya nika akéh odalan-odalan akéh uling purnama, sut purnama ada tilem, koné sut tilem ada Kajeng Kliwon, koné sut Kajeng Kliwon ada Galungan, koné sut Galungan ada Kuningan, koné sut Kuningan ada Merangkik, koné sut Merangkik ada Anggar Kasih Tamil, koné sut Anggar Kasih ada Anggar Kasih Dungulan, koné sut Anggar Kasih Dungulan ada odalan di Puseh, koné sut odalan di Puseh ada di Dalem, koné sut di Dalem ada di Merajan, koné sut di Merajan ada di Raja Betari, koné sut Raja Betari ada mabanten sesai, koné sut ada mejotan. Kanti ka mejotan niki, ané mejotan niki pasti ibu-ibu ané melakukan niki. Wih, lucuné nak mejotan. Uling ngeset don. Don jangina nasi, koné nasi jangina nasi, koné bucun umah jangina nasi, koné TV jangina nasi, koné kulkas jangina nasi, koné batu masaput poléng jangina nasi, koné takoné nyén melinggih ditu sing tawang. Mih ratu, soto wénten jepun masaput poléng jangina nasi. Takoné néngkén mantrané sing tawang. Paling parah niki di natar umahé ngejang nasi lelima. Kadén Ida Betara rauh, cicing nyaplok. Wih, betawang kita ben maniané ben kita, itulah kita harus bangga sebagai umat Hindu yang tidak pernah lupa dengan Tuhan dan tidak pernah lupa dengan Ida Sang Hyang Widi, anggon nikanang yadnya di Bali. Tangan semua.